Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL y sus series basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Darme la espalda de esta manera ayuda a calmarte? Sí, mentí. Mm. Silencio de nuevo. Ahora sentía que cada pedazo de cada segundo pasaba lentamente. Cuando no esperaba algo, el tiempo parecía volar rápido. Recordé que tenía solo ocho años y en un instante tuve casi veinte años. Cada segundo se sentía como una eternidad. ¿Cuánto tiempo tendría que acostarme ahí hasta el amanecer? Fue una tortura, pero yo estaba tan feliz. ¿Por qué el ser humano tiene que reproducirse? ¿Eh? ¿Qué clase de pregunta era esta? Puse los ojos en blanco y procesé la respuesta en mi cabeza, como si fuera un intenso examen de ingreso. La naturaleza quería que nos reprodujéramos para mantener nuestra especie y reproducirnos de uno a dos a tres. ¿Alguna vez te has preguntado por qué a los seres humanos les gusta hacer el acto de reproducción? Ah, creo que la naturaleza hace que sea una actividad divertida invitar a los humanos a tener más hijos. ¿Alguna vez has oído hablar del delfín? Ajá, asentí. Los delfines también se reproducen, pero también pueden tener relaciones con su mismo género. ¿Por qué hacen eso? Solo para disfrutarlo, supongo. Entonces, ¿por qué las personas del mismo género hacen eso? Supongo que es similar a los delfines. Lo hacen solo para disfrutarlo. ¿Cómo querías hacer conmigo? Su pregunta me sorprendió, pero estábamos ahí en ese punto. No había nada más vergonzoso que esto. Sí. Otro silencio. Pa no tenía más preguntas y yo no sabía de qué hablar. Era hora de dormir. No estaba segura de lo que estaba pensando. Lo que dije, y era mucho, para que ella lo asimilara. Lo. Sí. Sentí su movimiento y su dulce voz. Estaba junto al lado de mi oído. ¿Todavía quieres darme la espalda? Después de lo que acabo de decir. Después de que terminó la oración, el interruptor de la conciencia se apagó de inmediato en mi cabeza. Me di la vuelta para mirarla, como si la pieza faltante de un rompecabezas hubiera encontrado su lugar. Mis oídos ya se habían acostumbrado a la oscuridad. Ahora podía ver claramente su dulce rostro. Nuestros labios se cerraron e intercambiamos el dulce sabor de la otra. Era como si hubiéramos corrido un maratón y hubiéramos encontrado agua por primera vez. Nuestra respiración era más pesada y ruidosa como si estuviéramos haciendo ejercicio. Mis manos estaban sobre ella sin ninguna dirección. Estaba llena de pasión y privilegio por explorar su. El dulce rostro me devolvió el beso con un suave sonido saliendo de su garganta. Eso me hizo sumergirme profundamente en ella. Déjame explorarte, Love. Mis labios tocaron suavemente los suyos y luego su cuello y sus hombros. La pequeña camiseta que ella estaba usando me molestó. Estaba en medio de mi exploración. Metí la mano dentro. Era la primera vez que alguien la exploraba. Ella estaba un poco agitada. Me detuve de lo que estaba haciendo porque no quería asustarla. Descansé mi cara en su cuello largo y suave antes de detener todo, ¿qué pasa? Preguntó con sorpresa en su voz, acostándose debajo de mí. Levanté la cara y le conté el problema. Sé que no tienes la intención de hacer esto hoy. Bueno, ella vaciló, sí, pero ya lo empezamos. ¿Por qué te detienes? Sé que no estás lista, pero no te estoy rechazando. Había algo de renuencia en su rostro. ¿O todavía sigues teniendo a alguien más en tu mente? Solo te amo a ti, Pam. Mi voz firme le dio satisfacción, pero aún no entendía. ¿Qué más? Entonces yo... Quería hacerlo, pero no sé cómo. El silencio entre nosotras se rompió por nuestras risas. Pam, que había perdido la confianza, ahora se estaba riendo y me empujó suavemente. Tonta. Pan se rió, lo sé, eso fue tan tonto, me reí. Pan tomó mi cara con sus dos manos y me miró con cariño. Buen comienzo, pero mal final. Te estás perdiendo con el delfín. ¿Sabes cómo hacerlo? No, yo tampoco lo sé. Entonces no soy solo yo. Eso significa que tenemos que investigar un poco sobre cómo hacerlo primero. Pan se rió y tiró de mí para besarme. Ella nunca había hecho eso antes. Ahora la risa se detuvo y nos dimos un largo beso antes de mirarnos y sonreír. Esta noche es un juego sin fin. Está bien. No tenemos que hacer nada. Estoy feliz por la manera en la que es. Solo me asusta un poco. ¿Qué es lo que te asusta? ¿Qué pasa si cambias de opinión mañana? No creo que eso suceda. Entonces, ¿podemos hablarlo ahora? Me mordí el labio con timidez. Solo necesitaba un respaldo para asegurarme de que no estaba soñando. Podemos, podemos. Podemos siempre besarnos así. Las dos éramos demasiado tímidas para decir algo. Nos abrazamos solamente durante toda la noche. Mi lujuria disminuyó y ahora éramos dulces y apasionadas. No teníamos que tener relación. Me gustaba cómo estábamos. Era un sentimiento de nuestros corazones. Era como lo que siempre decía Pam. Podríamos estar enamoradas. No había sido un sueño. Me pellizqué tantas veces que me dolía. Pan estaba acostada en mi cama revisando su teléfono en mi pequeño apartamento. Lo que pasó la noche anterior había sido cierto. Las dos estábamos ahí juntas. Aquello fue más que un primer premio de la lotería.